Wel, dwi'n credu bod hi'n bwysig bod gwleidyddion yn ymrwymo gyda pobl ifanc, a mae yna gyfrifoldeb dwi'n credu gan wleidyddion i wneud hynny, a dyna pam dwi'n ceisio mynychu gymaint o ysgolion yn yn etholaeth i, ac sydd yn bosib i siarad â bobl ifanc am y materion sydd yn bwysig iddyn nhw. Dwi'n credu bod rhaid wneud gwleidyddiaeth yn fwy hwylus. Dwi'n mynd credu bod hwnna'n beth rhwydd, ond dwi'n credu bod rhaid i ni drial wneud hynny. A hefyd, efallai bod rhaid i ni edrych ar rhoi dewis i bobl siwt maent nhw eisiau pleidleisio. Dwi'n credu bod hi'n bwysig rhoi y dewis nawr, oherwydd mae rhai pobl efallai ddim eisiau mynd i'r orsaf pleidleisio. Felly dwi'n credu bod rhaid i ni gael ddadl i weld allwn ni rhoi dewis i bobl yn y ffyrdd maen nhw yn pleidleisio.